On va continuer avec l'exercice 5. On commence avec la limite de la fonction 1 plus 1 sur x à la puissance x lorsque x étend vers plus l'infini. On a vu qu'on pouvait écrire la fonction puissance ci comme suit. Nous allons utiliser le changement de variable grand X égale à 1 plus 1 sur petit x. Lorsque petit x étend vers plus l'infini, grand x étend vers 1. La limite de 1 plus 1 sur petit x de toute la puissance petit x, lorsque petit x étend vers plus l'infini, elle doit égaler à la limite de exponentielle de ln de grand X moins ln de 1 sur grand X moins 1, ceci lorsque grand X étend vers 1. La limite de ln de grand X moins ln de 1 sur grand X moins 1 lorsque X étend vers 1, c'est 1. Dérivabilité. On a donc finalement la limite de 1 plus 1 sur petit x de toute la puissance petit x. Lorsque petit x étend vers plus l'infini qui est égal à e à la puissance 1, qui est e. On va continuer avec la limite de exponentielle x carré moins 1 sur x lorsque x étend vers 0. Le 1 qui est ici, c'est encore exponentielle 0 au carré. On a donc la limite de f de x moins f de 0 sur x moins 0 lorsque x étend vers 0. Dérivabilité, c'est égal à f' de 0 si f' de 0 est infini. Donc on va prendre l'exponentielle x carré dérivée, ça fait 2x sur exponentielle x carré. On va évaluer donc cette dérivée en 0, il n'est autre que 0. On va continuer avec la limite de ln de 1 plus 3x sur x lorsque x étend vers 0. Si on évalue la fonction ln de 1 plus 3x en 0, ça va donner ln de 1 qui n'est autre que 0. Donc cette limite peut encore s'écrire comme suit. Et là, on a donc la limite de f de x moins f de 0 sur x moins 0 lorsque x étend vers 0. Dérivabilité, c'est égal à f' de 0 si f' de 0 est fini. Donc on va prendre la fonction ln de 1 plus 3x et dériver. Ça donne 3 sur 1 plus 3x. Et on va l'évaluer en 0, ce qui donne 3 sur 1, qui n'est autre que 3. On va continuer avec la limite de la fonction 2 puissance x moins 32 sur x moins 5 lorsque x étend vers 5. 32 c'est encore 2 à la puissance 5. Donc cette limite ici c'est encore la limite de 2 puissance x moins 2 puissance 5 sur x moins 5 lorsque x étend vers 5. Dérivabilité, c'est égal à f' de 5 si f' de 5 est fini. Donc on va donc dériver la fonction 2 puissance x qui n'est autre que ln de 2 fois 2 à la puissance x et l'évaluer en 5. Ce qui fait donc 32 ln de 2. On va continuer avec la limite de 2 à la puissance 2x moins 2 sur 2x moins 1 lorsque x étend vers 1,5. On peut mettre 2 en facteur ici en bas. Et nous aurons donc la limite de 2 à la puissance 2x moins 2 à la puissance 2 fois 1,5 sur 2 fois x moins 1,5 lorsque x étend vers 1,5. Soit 1,5 limite de 2 à la puissance 2x moins 2 à la puissance 2 fois 1,5 sur x moins 1,5 lorsque x étend vers 1,5. Dérivabilité, puisque là, on a la limite de f de x moins f de 1,5 sur x moins 1,5 lorsque x étend vers 1,5.
Rien d'autre que f' de 1,5 si f' de 1,5 est bien sûr fini. Donc on va dériver la fonction 2 puissance 2x et l'évaluer en 1,5. Ce qui donne 2 ln de 2. On va continuer avec la limite de exponentielle 3x moins 1 sur x lorsque x tend vers 0. Si on évalue l'exponentielle 3x en 0, ça va donner 1. On a donc ici la limite de f de x moins f de 0 sur x moins 0 lorsque x tend vers 0. Dérivabilité. On va continuer avec la limite de ln de x moins 1 sur x moins e lorsque x tend vers e. Si on évalue ln de x en e, ça va faire ln de e qui donne 1. On a donc la limite de f de x moins f de e sur x moins e lorsque x tend vers e. Dérivabilité. On va continuer avec la limite de 1 sur x exponentielle 1 sur x lorsque x tend vers 0 par la terme négative. Nous allons pour ça utiliser le changement de variable grand X égale à moins 1 sur petit x. Lorsque petit x tend vers 0 par valeur négative, grand X tend vers plus l'infini. La limite de 1 sur x exponentielle 1 sur x lorsque x tend vers 0 par valeur négative est donc égale à la limite de moins grand X sur exponentielle grand X lorsque grand X tend vers plus l'infini qui vaut 0. On va continuer avec la limite de exponentielle 3x moins exponentielle 2x sur x lorsque x tend vers 0. Si on évalue exponentielle 3x moins exponentielle 2x en 0, ça va faire exponentielle 0 moins exponentielle 0 qui vaut 0. Si on pose donc exponentielle 3x moins exponentielle 2x comme une certaine fonction f, on a donc la limite de f de x moins f de 0 sur x moins 0 lorsque x tend vers 0. Dérivabilité. On va continuer avec la limite de exponentielle moins x ln de x lorsque x tend vers plus l'infini. Exponentielle moins x, c'est encore 1 sur exponentielle x. Donc cette limite, c'est la limite de ln de x sur exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini. On a déjà vu cette limite dans le cours. On va continuer avec la limite de x plus 2 exponentielle 1 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 par valeur positive. Lorsque x tend vers 1 par valeur positive, 1 sur x moins 1 tend vers plus l'infini. On a donc ici exponentielle plus l'infini qui vaut plus l'infini. Si on évalue x plus 2 en 1, ça va faire 3. On a donc 3 fois plus l'infini qui vaut plus l'infini. Donc cette limite c'est plus l'infini. Nous allons pour cela mettre exponentielle 2x en facteur. Exponentielle x sur exponentielle 2x c'est encore 1 sur exponentielle x. Lorsque x tend vers plus l'infini, 1 sur exponentielle x tend vers 0. Exponentielle 2x tend vers plus l'infini. On a donc plus l'infini fois 1 qui vaut plus l'infini. On va continuer avec la limite de l'exponentielle x ln de x lorsque x tend vers 0 par valeur positive. Exponentielle 0 c'est 1. ln de x lorsque x tend vers 0 par valeur positive c'est moins l'infini. On a donc 1 fois moins l'infini qui vaut moins l'infini. On va continuer avec la limite de l'exponentielle x moins x lorsque x tend vers plus l'infini. Nous allons pour cela mettre l'exponentielle x en facteur. On a vu dans le cours que x ne peut pas couvrir de l'exponentielle x. La limite de x sur l'exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini c'est 0. La limite de l'exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini. On a donc plus l'infini fois 1 qui vaut plus l'infini. On va continuer avec la limite de 2x plus 5 exponentielle moins 2x plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini. Exponentielle moins 2x plus 1 c'est encore 1 sur exponentielle 2x moins 1. On peut réécrire cette limite comme suit. Et là,
On a la limite de 5 sur exponentielle 2x moins 1 lorsque x est avec plus l'infini qui vaut 0. Et la limite de 2x sur exponentielle 2x moins 1 lorsque x est avec plus l'infini qui vaut également 0. On va continuer avec la limite de 2x plus 5 exponentielle moins 2x plus 1 lorsque x est avec moins l'infini. Lorsque x est avec moins l'infini, moins 2x plus 1 tend vers plus l'infini. On a donc ici exponentielle plus l'infini qui vaut plus l'infini. 2x plus 5, quant à lui, va tendre vers moins l'infini. On a donc finalement moins l'infini fois plus l'infini qui vaut moins l'infini. On va continuer avec la limite de l'exponentielle 2x moins 1 sur l'exponentielle x moins 1 lorsque x tend vers plus l'infini. Nous allons pour ça mettre l'exponentielle x en facteur. Et là, on a l'exponentielle x fois 1 moins 1 sur l'exponentielle x. Et en haut, exponentielle x fois exponentielle x moins 1. On peut simplifier les exponentielles x. Et là, on a donc la limite de exponentielle x moins 1 sur 1 moins 1 sur exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini, 1 sur exponentielle x tend vers 0. Exponentielle x moins 1 tend vers plus l'infini. On a donc finalement plus l'infini divisé par 1 qui vaut plus l'infini. On va continuer avec la limite de x exponentielle x sur x plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini. Nous allons pour ça mettre x en facteur du dénominateur. On peut donc simplifier les x ici. 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini, c'est 0. On a donc finalement la limite de l'exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini qui vaut plus l'infini. On va continuer avec la limite de x plus 2 plus x exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini. Nous allons pour ça mettre l'exponentielle x en facteur. X sur exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini, c'est 0. 2 sur exponentielle x lorsque x tend vers plus l'infini, c'est 0. X lorsque x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. On a donc plus l'infini fois plus l'infini qui vaut plus l'infini. On va continuer avec la limite de x plus 2 plus x exponentielle x lorsque x tend vers moins l'infini. Nous allons pour ça utiliser le changement de variable grand x égale à moins petit x. Lorsque petit x tend vers moins l'infini, grand x tend vers plus l'infini. Et la limite de petit x plus 2 plus petit x exponentielle petit x lorsque petit x tend vers moins l'infini, elle doit égaler à la limite de moins grand x plus 2 moins grand x exponentielle moins grand x lorsque grand x tend vers plus l'infini. On peut réécrire comme suit. Lorsque grand x tend vers plus l'infini, grand x exponentielle x tend vers 0. On a donc ici moins l'infini plus 2 qui vaut moins l'infini. On va continuer avec la limite de l'exponentielle moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 3 lorsque x tend vers plus l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini, exponentielle moins x tend vers 0. On a donc 0 moins 1 sur 0 plus 3. Donc cette limite vaut moins 1 tiers. On va continuer avec la limite de x exponentielle x sur x plus 1 lorsque x tend vers moins l'infini. Nous allons comme précédemment mettre petit x en facteur au dénominateur. On peut simplifier les petits x ici. On a donc finalement la limite de exponentielle x sur 1 plus 1 sur x lorsque x tend vers moins l'infini. Lorsque x tend vers moins l'infini, 1 sur x tend vers 0. Et on a donc finalement la limite de l'exponentielle x lorsque x tend vers moins l'infini qui vaut 0. On va continuer avec la limite de x exponentielle moins x lorsque x tend vers plus l'infini. X exponentielle moins x a encore x sur exponentielle x. Et lorsque x tend vers plus l'infini, c'est 0.
La limite de x exponentielle moins x lorsque x tend vers moins l'infini, c'est moins l'infini. En effet, lorsque x tend vers moins l'infini, exponentielle moins x tend vers plus l'infini. Et petit x tend vers moins l'infini. On a donc moins l'infini fois plus l'infini qui vaut moins l'infini. On va continuer avec la limite de 3 exponentielle 2x plus 1 sur exponentielle 3x moins 1. Lorsque x tend vers plus l'infini. On va pour ça mettre exponentielle 2x en facteur au numérateur et au dénominateur. Ici, on peut simplifier l'exponentielle 2x. 1 sur exponentielle 2x lorsque x tend vers plus l'infini, c'est 0. Donc, cette limite vaut 3. On va continuer avec la limite de l'exponentielle moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 3 lorsque x tend vers moins l'infini. On va pour ça mettre exponentielle moins x en facteur au numérateur et au dénominateur. On peut donc simplifier aisément les exponentielles moins x. 1 sur exponentielle moins x lorsque x tend vers moins l'infini, c'est 0. De même que 3 sur exponentielle moins x. On a donc finalement cette limite qui vaut 1. La limite de 3 exponentielle 2x plus 1 sur exponentielle 2x moins 1 lorsque x tend vers moins l'infini, c'est moins 1. En effet, exponentielle 2x lorsque x tend vers moins l'infini, c'est 0.